Daaih gauh yuoqv deix zuangx naaiv ih hnoi aqv. Snow yuqc nzengc aqv naaiv, mv siaa mv maaih, mv maaih. Nyuoz ziuh ziuh nyei jorm haic oc ih hnoi aqv. Mba'hnoi. Yuqc liuz loh. Ndiepv nyei, ndiepv nyei ndau. Siaa mv maaih snow aqv. Ih hnoi gengh jorm nyei oc. Nyutc ziux zuqc haiz jorm nyei oc. Yuoqv nyei. Yuoqv yietc zuqv jienv liuz ziouv deix nyei. Ninh mv za'gengh zuqv ninh la'guaih zuqv. Mangc gaax, norm tractor cen snow. Snow dunv oc, naaiv yie gu'nguaaic. Yie gu'nguaaic ndortv njiec daaih, ih hnoi naaiv nyutc jorm haic oc. Bouh jienv gaax, bouh jienv gaax norm fangx gaax. Bouh jienv gaax norm fangx oc. Ok, duqv nyei. Ih gorngv naaic hlorpv jienv naaiv. Hlorpv jienv ndau ndunh hlo nyei, bouh gaax dongz nyei fai. Mv deix i muoz, mv deix i muoz cen snow. Mv zeiz snow nyei, naaiv se น้ำแข็ง baac. Naaiv se cen guangc ndau. Ka'fangc mbuo ninh ndortv nyei coc mbuo mv yiem oc. Mingh aqv saah. Deix mangc gaax, naaiv se cen. Ba'laqc jiex. Hlapv duqv dongz. Mangc gaax. Naaiv hlapv jienv. One, two, three. Ok. Hniev gauh. Hniev gauh mv fungc aqv, mbuo gaax mv ndunv nyei. Mbuo gaax mv ndunv dongz nyei fai? O, dongh ndunv aqv. One, two, three. Ok. Ninh gorx qaqv cen ninh muoz yiem ndau nyienz gapv น้ำแข็ง. Mangc gaax, zuqc longc tengx nyei fai? Yie naaiv maiv qaqv tengx. Daaih tengx daaih meih gorx gaax. Daaih mbuo tengx i norm tractor daaih gaax. Naaiv dangh naaic norm nquatv. Cen daaih mv bung. Mbuo cen mi'aqv bung aqv. Are you guys gonna have all this? I'm gonna bring my truck over here. I talked to him. Well, he texted me last night and asked me to come over and move this. Quiet. Asked me to move the ice.